同学，我们现在将焦点放在印尼文的及物和不及物的动词上面。我们来认识一下动词的及物性。所谓典型的及物动词，它的语法意义就是有直接受词；所谓典型的不及物动词，它的语法意义就是没有直接动词。所以老师的问题就是，印尼的及物动词跟不及物动词有哪一些？如果你用 Sri 的故事，可以将它的动词都抓出来吗？然后抓出来以后，请你分及物跟不及物。那尤其是及物动词里面，还有主动跟被动的区别。主动的动词我们是用前缀 men， 被动动词的前面用 de。那么两者的后缀呢，还有干跟意，这个在上面过去我们已经讲过了。不及物动词呢，它有静态跟动态的区别。动态的动词状态一定会有改变，一般可以使用助动词，譬如说 sudah 已经， belum 还没， baru 刚才，来表达动貌。不及物的动词通常使用的前缀是 but 没有相对的被动语态。静态动词的词根呢，也可以当作不及物动词来使用，后面是没有受词的。主动的动词 men 是不加受词的时候，那么它可以当不及物动词使用。所以老师再说一次，所谓的及物动词后面一般是有受词的，不及物动词后面一般是没有受词的。那我们现在就将 Sri 的这个故事所有的动词做一下分类。你看，有静态、不及物、不自主的被动、不幸的被动，还有主动以及被动这些的区分。我们先来听听这些个词汇是怎么发音的。首先，我们听静态动词 kecil, dekat, ada, asyik, marah, besar, tetap, dangkal, untung, malang, diam, seperti, lain, bahagia, mirip。接下来，我们来看一下不及物动词 bernama, bersama, berlari, bermain, bertemu, bersembunyi, berbisik, berasal, tidur, ikut, lari, kata, tinggal, pulang, bangun, hilang, tahu, hidup。接下来我们看不自主的被动，也就是自己是没有办法控制，它就发生了的意思。tersebut, terkejut, terjatuh, ternyata, terlempar, terdapat, tertawa。接下来我们来看，还有一种是不幸的被动，就是那个事情发生呢，其实是一件不太好的事情，你也不想要那样子发生的。ketakutan。接下来我们来看一长串的主动动词 melihat, mencoba, mencari, menolong, mengganggu, memanjat, mengejar, mengangkat, menuju, memegang, memasukkan, meninggalkan, menemukan, mendengarkan, memiliki, menelusuri, menyadari。最后我们来看，也有许多的被动的动词，但是被动的动词除了用 de 放在前面以外，如果它没有用 de 放在前面，那么常常是因为第一人称或第二人称是这个被动的主事者。我们来听一下例子 sentuh, lakukan, disadari, naiki。好。那我们现在就来看一下这个故事里面及物动词的主动的例子。Ucok yang menyadari akan hal itu, lari meninggalkan lebah-lebah yang marah. Tanpa disadarinya, dia memegang dan menaiki sesuatu yang mirip dengan cabang pohon。我们现在来看不及物动词，它的前缀是 bird。然后后头是名词的词根。Dia memiliki seekor anjing bernama Doggy。
Ucok dan Dogi mencari tahu dari mana suara itu berasal. 接下来我们来看 bird 这个前缀，它后面可以加形容词或者是静态的词根作为不及物动词。 Ucok bersama dengan Dogi sedang melihat-lihat seekor kodok di dalam sebuah botol. 我们再来看 bird 这个前缀，后面还可以加动词的词根作为不及物动词。 Ucok berlari keluar rumah untuk menolong si Dogi. Dogi malah asyik bermain-main dengan sarang lebah tersebut. Malamnya, Ucok bertemu dengan burung elang hitam. Dogi sedang bersembunyi di balik batu besar itu. Dogi, diam! Ucok berbisik. 我们再来看不及物动词呢，前面也可以没有前缀哦。 Saat kodok sedang tidur, kodok tersebut mencoba keluar dari dalam botol. Anjingnya juga ikut mencari kodok tersebut. Ucok yang menyadari akan hal itu lari meninggalkan lebah-lebah yang marah. Selamat tinggal semuanya, kata Ucok kepada kodok-kodok tersebut. Akhirnya mereka pulang ke rumah. 下面还有更多的没有前缀的不及物动词，我们来听听看。 Keesokan paginya, ketika Ucok bangun, Akhirnya, Ucok menemukan kodoknya yang hilang. Ucok dan Dogi mencari tahu dari mana suara itu berasal. Dahulu kala di dekat sebuah hutan, hiduplah seorang anak laki-laki yang bernama Ucok di sebuah rumah yang kecil. Kedua induk kodok tersebut hidup bahagia bersama ketujuh anak mereka. 接下来我们来看静态的词根，也可以当不及物动词使用。 Ternyata tidak hanya ada 2 kodok, tetapi ada 7 kodok yang lainnya. Dogi malah asyik bermain-main dengan sarang lebah tersebut. Lebah-lebah itu tetap mengejar Dogi. Tanpa disadarinya, dia memegang dan menaiki sesuatu yang mirip dengan cabang pohon. 接下来我们来看一下 "men" 这个前缀怎么样当做不及物动词使用。 Saat Ucok sedang tidur, kodok tersebut mencoba keluar dari dalam botol. Dia mencari ke setiap sudut ruangan. 好，各位同学，现在呢，我们已经看了这么多的例子，接下来我们来用一个动词的词根 dingo 作为例子，把它分成及物跟不及物动词，让你看它的意思有所不同。 Tinggal. Ia tinggal di Taiwan. Meninggal. Ia telah lama meninggal. Meninggalkan. Ia meninggalkan negerinya. Meninggali. Ia sudah lama meninggali rumah itu. Ia meninggali anaknya dengan sebidang tanah. Tertinggal. Buku saya tertinggal di rumah. 你们看，光是一个 dingo 这个词根就有这么多的变化，加上去、不加上去，或者是加这个加那个，都有不同的印尼语的丰富性就在这里。好，这个是这题给同学的答案，基本上就是及物动词分成2类，一个是 meninggalkan， 一个是 meninggali。这个干是把什么东西从一个地方放到另外一个地方，所谓 e 就是指的处所那个地方。那么不及物动词呢，这里有3个，一个是用词根 dingo， 第二呢是用 men meningal。第3个，我的书遗留在家里了，用 dingo。